Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li wazran min ahli. Amma ba'du. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah dalam kesempatan sore hari ini kita oleh Allah dipertemukan lagi di dalam majelis belajar menggunakan sistem online dikarenakan karena pandemi Covid virus corona dan mudah-mudahan pertemuan kita ini oleh Allah dijadikan pertemuan ingkang penuh manfaat barokah fid dini wa dunya hatal akhirah. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, langsung saja kita mulai. Akan tetapi sebelum kita mulai, marilah kita berdoa bersama-sama dengan harapan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu yang manfaat barokah fid dini wa dunya hatal akhirah. Liridhahi ta'ala wa fi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa fi syafaatil Qur'anil Karim. Wali barakatil anbiya wal mursalin wa awliya wa syuhada wa salihin wal ulama wal amilin wal musallifin wa jami'in malaikatil muqarrabin. Syai'ulillahu lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita mulai. Kita buka halaman 18 nih. Halaman 18 qauluhu fa idza tammat rakaatu fardih. Bismillahirrahmanirrahim. Faida tamat ing mongko ing dalem nalikane sampurna. Faida tamat mongko ing dalem nalikane sampurna apa rakaatu fardhihi. Pira-pira rakaat fardune musolli. Bi ayatia. Maksudnya bi ayatia kelawan gambare yen to nekani sapa musolli. Birokaatin kelawan rokaat saniyatin kang kaping pindho fi subhi ing dalem salat subuh. Masalan kelawan umpamane au rokaatin utawa rokaat salisatin kang kaping telu fil maghribi ing dalem salat maghrib. Au rokaatin utawa rokaat robiatin kang kaping papat fi dzuhri ing dalem salat zuhur. Wal asri lan salat asar wal isya. Jalasa mongko lungguh sapa musolli. Jalsal akhira ing lungguh kang akhir. Wa huwa utawi jalsal akhir iku alladzi lungguh yu'aqibuhu kang ngiring-ngiringi ing alladzi apa salamun uluk salam. Wa illam yakun senajan ora ana iku lis sholati keduwene salat apa at-tasyahhudu tasyahud wahidun kang siji. Summa qara'a nuli kari-kari maca sapa musolli at-tasyahhuda ing tasyahud fihi ing dalem julusul akhir. Ai fi dzalikal julusi tegese ing dalem mangkono-mangkono lungguh akhir. Summa shalla nuli kari-kari ndonga selawat sapa musolli. Donga sholawat ala nabiyyi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biangkola kelawan gambare yen to ngucap sapa musolli rupane ucapan Allahumma sholli ala Muhammad ing lafat Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma do Gusti Allah sholli mugi-mugi paring tambahi rahmat takzim sinten Allah ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Awis sholatu utawa ndonga sholawat. Awis sholatu utawi ndonga sholawat iku ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad
fayakfi mongko nyukupi apa dzalika mangkono-mangkono as-sholatu ala Muhammad. Innawa lamun niat sapa musolli, innawa lamun niat sapa musolli bihi kelawan as-sholatu ala Muhammad, ad-du'a ing donga alama netepi ing atase perkara istadharahu kang amprih pertelo ing ma sapa Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar. Tsumma sallama nuli kari-kari uluk salam sapa musolli bi angkola kelawan gambare yen to ngucap sapa musolli assalamu alaikum ing lafat assalamu alaikum. Wal wajib utawi kang wajib iku marrotan ambalan wahidatan kang siji. Jadi salam itu yang wajib ialah salam yang pertama. Assalamualaikum, yang kedua itu hukumnya sudah sunnah. Walau ma'a adamil iltifati, senajan sartane ora anane noleh, meskipun tidak menoleh baik ke kanan ataupun yang ke kiri ataupun ke kiri. Jadi noleh itu hukumnya juga sunnah. Yang penting salam assalamualaikum pertama. Yang kedua itu sudah tidak wajib. Faqad soha nuli moko teman-teman sah. Faqad soha moko teman-teman sah opo annahu sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngesahaki. Iku salama uluk salam sinten Kanjeng Nabi marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Tilqa awajhihi hale beberani wajahi Kanjeng Nabi. Wa hikmatu adadi rakaati sholawatil khamsi utawi faedahe wilangane rakaate pira-pira salat kang ana 5 semuanya iku asyukuru krana arai nyukuri. Jadi semuanya bilangan salat yang 5 waktu itu semuanya tujuannya satu, hanyalah untuk mensyukuri nikmat Allah. Ala ni'ami ing atase pira-pira nikmat allati kang fil hawashi ing dalem indra al khamsu kang ana 5. Wasatrul khotoya lan nutupi pira-pira kelutuputan minha saking hawash. Wasatrul khotoya lan nutupi pira-pira keluputan minha saking hawash. Wadhalika utai mangkono syukur itu tadi. Wadhalika utai mangkono syukur iku annar rakaati subhi temen setuhune pira-pira rakaate salat subuh iku sintani ana loro. Li annal lamsa krana setuhune pandemek indra praba. Li anna lamsa krana setune pandemek iku yudriku nemu apa lamsu anu umata ing alus wal khusyunata lan ing kasar. Farok atani nuli utawi kang rong rakaat iku li syukri krana arai nyukuri alaihima ing atase nu umah wal khusyunah. Walisatril khotoya lan krono arai nutupi pira-pira keluputan minhuma saking nu'umah wal khusyunah. Wa inna rakaati zuhri lan krono setuhune ngeten. Wa inna rakaati zuhri lan krono temen setuhune iku tetep keduweni pira-pira rakaate zuhur iku arbaun kang ana 4. Alasannya li anna syamma krana setuhune pengambu, li anna syamma krana setuhune pengambu iku yudriku nemu apa syam al masmumi ing barang kang den ambu min arba'i jihatin saking 4 pira-pira arah-arah. Fadhalika mongko utahi mangkono arba'u li anna syamma yudrikul masmum min arba'i jihatin iku li syukri krana arai nyukuri ala dzalika ing atase mangkono masmum. Walisatril khotoya
lan krana arai nutupi pira-pira keluputan minhu saking masmum. Wa anna rakaatil asri lan temen setune pira-pira rakaate salat asar iku arbaun ana papat. Alasannya li anna sam'a krana setune pengrungu iku yudriku nemu apa sama al masmu'a ing barang kang den rungu min arba'i jihatin saking papat pira-pira arah-arah. Fadhalika mongko utahi mangkono arbaun li anna sam'a yudrikul masmu ila akhirih iku li syukri krana arai nyukuri ala dzalika ing atase mangkono masmu walisatril khotoyahu lan krana arai nutupi pira-pira keluputane musolli. Wa inna rakaatil maghribi lan temen setuhune utawi pira-pira rakaate salat maghrib iku salasun telu. Li annal mubsirat, alasannya ini li annal mubsirat krana setune pira-pira barang kang den tingali. Alasannya karena sesungguhnya beberapa barang yang bisa dilihat iku minas salasi saking telu pira-pira arah, iku minas salasi jihatin saking telu pira-pira arah-arah. Rupane amama saking ngarep, wayaminin lan arah tengen, wasyimalin lan kiwa. Wala yudriku lan ora den temu utawa ora bisa den tingali utawa ora bisa ningali sapa man min waraihi saking burine man. Fadzalika mongko utahi mangkono min salasati jihati amama wa yaminin wa shimalin ila akhirih iku li syukri krana arai nyukuri ala dzalik ing atase mangkono mubsirat ing atase mangkono mubsirat walisatri khotoyahu lan krana arai nutupi pira-pira kepeluputane musolli. Tujuannya semuanya ini untuk mensyukuri beberapa nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Tasyakur bin nikmah. Jadi kita sholat 5 waktu di samping tujuan kita ialah munajat kepada Allah. Tujuan kita di samping meminta tolong kepada Allah, beribadah kepada Allah, kita ini tujuan melaksanakan sholat ini hanya untuk istilahnya mensyukuri beberapa nikmat yang telah Allah berikan kepada kita semuanya. Sebab itu ya, jadi intinya sholat itu terletak pada syukuri, nyukuri pira-pira nikmat. Jadi saya kula lan panjenengan sedaya diharuskan atau diwajibkan untuk bersyukur atas beberapa nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita ini. Terutama nikmat-nikmat yang berkaitan dengan panca indera yang kita lakukan sehari-hari. Yang berkaitan dengan mata, indera penglihatan, indera perasa, indera peraba dan lain sebagainya. Itu kita syukuri lewat sholat 5 waktu itu. Wa anna rakaatal isya krana setune pira-pira rakaate salat isya iku arbaun ana papat. Li anna dzauqi krana setuhune pengicip iku yudriku nemu apa adzauq arba'ata asya'a ing papat pira-pira swiji-wiji. Rupane al-burudata ing adem, wal hararata lan ing panas, wal mararata lan ing pait, wal halawata lan ing manis. Fadzalika mongko utahi mangkono arba'atu asya iku li syukri krana arai nyukuri ala dzalika ing atase mangkono arba'ah. Di samping mensyukuri atas 4 perkara itu tadi, walisatril khotoyahu lan krana arai nutupi pira-pira keluputane musolli, untuk menutupi kesalahan-kesalahan kita yang berkaitan dengan semuanya hal. Wa'lam lan warwasira ketahuilah yen anna sholata temen setune salat iku mahalu munajatil abdi, panggonane bebisike kawula li rabbihi maring pangerane abet. Jadi ketahuilah sesungguhnya sholat
Salat kita yang 5 waktu itu adalah tempat munajah kita kepada Allah, mengadu kita kepada Allah tentang permasalahan-permasalahan yang kita hadapi di dunia ini. Kita adukan semuanya kepada Allah, kita haturkan semuanya kepada Allah. Wa ma'danul musafatuhu, lan sumberane oleh nyifatine abad. Wa ma'danu musafatahu, lan sumberane oleh nyifatine abad lahu maring Gusti Allah. Wa tahuratin lan nuceni, wa tahuratin lan nuceni lil qulubi maring pira-pira ati, nyuceni minad dzunubi saking pira-pira dosa, untuk membersihkan hati kita dari beberapa dosa. Wasillatun lan nepung bainal abdi ing dalam antarane abad warabbahu lan pengirane abad, sebagai lantaran bertemunya seorang hamba kepada Tuhannya. Bertemunya seorang hamba dengan Tuhannya itu pada istilahnya terletak pada sholatnya, ibadahnya sholat terutama. Jadi istilah teng hadis niku dipun criosaken seakan-akan ketika kita ini sholat itu seakan-akan Allah itu melihat kita, kan ngoten. Seandainya kita nggak mampu seakan-akan kita melihat Allah, setidaknya kita ini istilahnya diperhatikan oleh Allah. Nah, istilahnya bagaimana? Terus perilaku kita ketika kita ini diawasi atau diperhatikan oleh Tuhan yang menciptakan kita. Apakah sakar PDW? Apakah juga menjaga etika atau tata krama? Itu terserah kepada kita sendiri masing-masing. Qala dawuh sinten Muhammad bin Ali, Syekh Muhammad bin Ali At-Tirmidzi kang bangsa Tirmidzi. As-shalatu rupane dawuh, as-shalatu rupane dawuh, as-shalatu immaduddin. As-shalatu utawi salat iku immaduddini, tiange agama. Jadi salat itu adalah istilahnya tiang agama. Wa awwalu syai'in utawi kawitane suwiji-wiji faradahu kang merdoake sapa Allah Gusti Allah alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam. Wa fi sholati lan iku tetep ing dalam salat iqbalullahi utawi ngadep maring Gusti Allah. Alal abidi ing atase pira-pira kawula. Liyuk balu supaya madhep sapa abid alaihi ing atase Rabb. Fi suratil abidi ing dalam pira-pira bentuke pira-pira abad. Tujuannya nggih tadzallulan krana arai ngrasa ina, wa tasliman lan pasrah, wa tabdilan lan ngrasa asor, wa takhadduan lan andap asor, wa takhasyu'an lan merdi-merdi anteng utawa khusyuk, wa taragiban lan merdi-merdi demen, wa mutamallikon lan merdi-merdi kumantil. Fal wukufu mongko utawi wukuf iku tadlilun ngerasa ina, wa takbiru utawi takbir iku taslimun pasrah, wasana utawi pengalem, watilawatun lan maca iku tabdilun ngerasa asor. Maknanya waruku ulan ruku, waruku utawi ruku kalau dijadikan atos juga bisa. Iku takhadduun, tujuannya ruku itu iku takhadduun krana andap asor, wasujud utawi sujud iku takhasyuun merdi-merdi khusyuk atau DP-DP.
Wal julusu utawi lungguh iku targhibun merdi-merdi demen. Wa tasyahudu utawi tasyahud iku tamallukun merdi-merdi kumantil. Fal yukbal mongko becik madepo sapa al abidu. Fal yukbal mongko becik madepo sapa al abidu pira-pira kawula ngadep ilallahi maring Gusti Allah. Bihadhi surati kelawan iki bentuk agar supaya apa? Liyak bila supaya nrimo supaya nrimo sinten Allah Gusti Allah alaihim ing atase abid. Nrimone bitarhimi kelawan paring welas wa ta'attufilan alus wa taqabbulilan rimo wa takarrumi lan mulyaaki wa taqarrubilan ngeparek. Falaisa mongko ora ana apa syai'un suwiji-wiji min amriddini saking perintai agama iku a'dhamu kang luwih agung minas sholati tinimbang saking salat. Tidak ada beberapa perintah agama yang lebih besar, yang lebih mulia dibandingkan sholat. Makanya sholat itu adalah tiangnya agama. Terus dikatakan lagi as-sholatu tanha 'anil fahsya wal munkar. Kan ngoten nggih. Di sholat itu juga bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi terus pertanyaannya gini, kenapa kita setiap hari sholat akan tetapi kok kita belum bisa menghindarkan diri kita dari hal-hal yang keji dan mungkar? Padahal kita sholatnya sudah setiap hari. Kita perlu istilahnya introspeksi diri. Apakah sholat kita ini sudah benar-benar sesuai dengan syariat, terus torekot ataupun hakikatnya? Sebab sholat yang benar, insya Allah sholatnya, kalau sholat kita ini sudah benar dari segi syariat, tata caranya, kemudian dari segi torekohnya, dari segi hakikatnya, intisari kita ini melakukan sholat itu untuk apa, manfaatnya untuk apa, insya Allah diri kita ini akan terhindar dari istilahnya perbuatan keji dan mungkar. Nah kalau kita kok masih belum bisa menghindarkan diri kita ke hal-hal yang keji dan mungkar, padahal kita setiap kali sholat, berarti mungkin masih ada kesalahan di dalam olehnya kita ini melakukan sholat. Jadi di dalam sholat kita mungkin masih ada kesalahan, sehingga sholat kita ini tidak bisa menjadikan diri kita ini selalu menghindarkan diri kita dari perbuatan keji dan mungkar. Ini kita istilahnya apa? Introspeksi diri, kita koreksi. Apakah sholat kita ini sudah benar-benar istilahnya sesuai dengan perintah agama, sesuai dengan syariat? Apakah sudah sesuai dengan torekotnya atau sudah sesuai dengan hakikatnya? Insya Allah kalau sudah sesuai, sholat kita itu bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Kok masih belum, berarti masih ada kesalahan. Entah dari segi istilahnya apa nggih? Istinjae, bebersihe lah nggih. Toharoe mungkin masih ada kesalahan di dalam olehnya kita toharoh cewek atau istilahnya wudu dan lain sebagainya, mungkin masih ada kesalahan di situ yang belum kita sadari. Kadang apa yang kita lakukan ini kelihatannya yang kita lakukan ini sudah benar, tapi ternyata masih belum benar. Seperti hanya contoh kecil ketika kita wudhu, terutama ketika kita membasuh tangan. Apakah sudah benar-benar benar
kita ini di dalam olehnya membasuh tangan. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Faghsilu wujuhakum, basuhlah wajah, udah maklum kalau basuh wajah. Wa aydiyakum ilal marafiq. Wa aydiyakum itu ya mulai dari sini ilal marafiq. Berarti mulai dari sini kemudian disuntekne ke sini, lah baru kemudian ke siku. Enggak kemudian ketika kita di pancuran ngoten niku nggih, di keran itu langsung ke siku kita, langsung kemudian ke tangan. Jangan semacam itu salah. Meskipun kelihatannya benar, tapi itu masih salah. Itu masih dari segi istilahnya, dari segi tatanan fikih mawon. Dereng mengke istilahnya, apakah wudhu kita ini sudah bisa benar-benar istilahnya ngilangi dosa-dosane awake dhewe, ngrontokne dosa-dosane awake dhewe. Secara batiniahnya semacam itu. Hakikate lek wudune awake dhewe iki wis bener-bener iso ngilangi dosa-dosane awake dhewe apa durung? Katanya ketika kita ini sholat, ketika kita ini wudhu, ketika kita ini wudhu, dosa-dosa kita bisa hilang dari sela-sela jari-jari kita ini, rontok dari situ. Apakah sudah memang benar-benar semacam itu? Apakah masih belum? Itu masih perlu kita koreksi lagi. Terus apakah sholat kita ini sudah termasuk istilahnya sholatnya orang-orang yang khusyuk? Apakah masih sholat kita ini termasuk kategori orang-orang yang lalai sholati? Yo ketoke sholat awake, tetapi pikirannya tekan dindi ya padha wae. Tapi iku sik mending daripada sing belas gak sholat. Cuma kita ya harus belajar lah, semampunya, sak mampu-mampune belajar untuk khusyuk. Ya meskipun ketika kita ini sholat ini seandainya khusyuk itu ya sulit. Bahkan kok sekelas kita tuh, wong sekelas Sayyidina Ali aja masih belum bisa khusyuk ketika di tes kalih Kanjeng Nabi. Jadi istilah hadis ingkang dawuhaken shollu kama raaitumuni usolli, itu seandainya kita terapkan langsung, pasti kita ini tidak akan pernah bisa mampu sholat seperti halnya sholatnya Rasulullah. Sholat Kanjeng Nabi ku gak suwi, sholat Kanjeng Nabi ku mboten dangu, tapi berkualitas. Dan sedangkan kita sholatnya suwi wis suwi, dan ternyata yo meskipun suwi tapi yo sholatnya nggak berkualitas. Sebab apa? Wis Allahu Akbar, wis Bismillahirrahmanirrahim pas rakaat kedua. Nggih. Kuncine kadang-kadang ketika sholat itu kan lali. Asale lali sadurunge sholat, tapi mbasa ketika sholat iku kok wabeh eling sak utang-utange barang mungkin eling. Nah, justru semacam itu enggak. Sholat-sholat kita ya kalau semacam itu enggak. Itu sik mending daripada dhewe gak berusaha untuk khusyuk. Memang itu godone setan nih. Godone setan. Mana itu ya berusaha sekhusuk mungkin sak mampu nih. Nek wis gak mampu ya wis. Jadi ketika Allah itu menyuruh kita untuk bertakwa, beriman dan bertakwa ini ya semampu kita. Nek wis gak mampu wis gak usah dipaksa. Sebab yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah itu tidak akan pernah menghendaki kesulitan terhadap hamba-hambanya, dan yang Allah kehendaki hanyalah kemudahan. Jadi agama Islam ini adalah agama yang mudah. Seandainya kita dituntut untuk menjadi orang yang beriman dan bertakwa, yaitu ya semampu kita. Mulane kita ini berlomba-lomba dalam kebaikan, sabiqum bil khairat. Kalau bisa, gak masalah saingan ing dalam hal-hal yang sifatnya positif. Saingan pada hal-hal yang sifatnya positif. Agar apa? Agar kita ini oleh Allah dijadikan hamba-hambanya yang semakin beriman dan semakin bertakwa. Dan itu tidak mudah kita mendapatkan gelar orang-orang yang beriman dan bertakwa, itu tidak mudah. Dan itu juga membutuhkan ilmu. Jadi wong iku lek wis dikatakan orang-orang yang sudah beriman, dikatakan orang-orang yang bertakwa, wis istilahnya derajat orang-orang yang bertakwa.
Sebab derajat yang paling tinggi itu adalah derajat takwa. Orang itu bisa dikatakan orang-orang yang bertakwa semuanya itu juga berdasarkan ilmu. Gak enek wong takwa iku wong goblok, gak enek. Gak enek. Di orang-orang yang mendapatkan gelar takwa itu pasti orangnya juga berilmu. Ya meskipun nggak terlalu ngawalim, nggak, pokoknya berilmu lah. Tidaknya ilmu-ilmu yang berkaitan dengan hal-hal yang wajib, hal-hal pokok yang wajib seperti hanya sholat, kemudian puasa, kemudian membayar zakat dan lain sebagainya itu. Yang terutama sifat-sifatnya yang wajib itu, yang wajib, ibadah-ibadah yang fardu, ibadah-ibadah pokok itu yang terutama, yang perlu kita istilahnya kita pelajari agar kita ibadah-ibadah yang setiap hari terutama sholat yang kita lakukan ini sudah sesuai dengan anjuran atau peraturan-peraturan yang sudah diajarkan oleh syariat agama kita. Lanjut. Wa'lam lan warwa sapa sira yen anna syartul qabulil ibadati temen setuhune pira-pira temen setuhune syarate den trimone pira-pira ibadah iku al ikhlas. Falau amila mongko lamun ngamal sapa man ma'a adamil ikhlasi sartani ora anane ikhlas. Ketika ada seseorang yang beramal kemudian tidak ikhlas, lam yanal mongko ora merkoleh sapa man minallahi saking Gusti Allah sawaban ing ganjaran. Wa in sahha sanajan sah apa amaluhu ngamale man zahiran ing dalam jabone bistifai syuruti kelawan nuhoni nyocoki utawa nuhoni pira-pira syarat wal arkanilan pira-pira rukun. Sebab ini fa innar riya'a mongko temen setune riya iku haramun haram fi kulli amalin ing dalam saben-saben amal. Wa qad syabbahu lan teman-teman nyerupaake sapa ba'dum sebagiane ulama, menyerupakan beliau-beliau itu sebagian ulama itu menyerupakan jami'al ibadati ing sekabehane pira-pira ibadah bisyajaratin kelawan wit matlubin kang den suprih apa samruha woi syajarah. Pasyurutu mongko utawi pira-pira syarat iku kal aruku kaya oyot. Jadi syarat-syaratnya sholat itu seperti halnya istilahnya oyotnya atau istilahnya akarnya. Wal arkanu utawi pira-pira rukun iku ka usuli aghsaiha kaya pira-pira ka usuli aghsaiha kaya pira-pira panggedene ngeten nggih. Kaya pira-pira panggedene sajarah. Otomatis ya tangkainya lah nggih, tangkainya pohon. Wal ab'adu utawi pira-pira sunah ab'ad iku ka aghsaniha kaya pira-pira pangi sajarah al kabirati kang gedhe. Berarti itu tadi rukun-rukunnya itu seperti halnya tangkainya, tangkai pohonnya. Rukunnya sholat itu seperti hanya tangkai pohonnya. Dan sholat sunnah ab'ad itu adalah tangkai besarnya. Aukal aghsani utawa kaya pira-pira pang mutlakon kang mutlak. Wal hay'atu utawi sunnah hay'at iku ka aghsaniha kaya pira-pira pang as-saghiratu kang cilik. Wa ka auraqiha lan kaya pira-pira godhonge sajarah. Wal ikhlas utawi ikhlas iku kasamriha kaya wohe sajarah. Ikhlas itu seperti hanya buahnya. Pohon itu yang diambil intisarinya adalah buahnya. Dan sedangkan buahnya pohon itu adalah ikhlas.
Kita berusaha semaksimal mungkin untuk bisa ikhlas di dalam olehnya beribadah kepada Allah, termasuk diantaranya sholat. Tandane wong ikhlas. Wong ikhlas itu tanda-tandane dia ini menyembunyikan kebaikannya seperti halnya dia ini menyembunyikan kejelekannya. Ciri-ciri orang yang ikhlas itu semacam itu. Kita menyembunyikan kebaikan yang kita lakukan kepada Allah, ibadah yang kita lakukan, menyembunyikan ibadah yang kita lakukan, kebaikan ibadah yang kita lakukan, seperti hanya kita menyembunyikan kejelekan-kejelekan kita. Itu ciri-ciri orang yang ikhlas. Fala tasbutu mongko ora tetep apa syajaratu wit illa bil uruki angin kelawan pira-pira oyot. Tidak akan bisa menjadi pohon besar tanpa beberapa akar. Wala yuqalu lan ora den dawuhake laha kedune syajarah. Apa syajaratun wit illa idza kana angin ing dalem nalikane ana fi iku fiha ing dalem syajarah apa aghsanun pira-pira pang. Wa idza kasrat lan ing dalem nalikane akeh apa al aghsanu pira-pira pangi, ketika cabangnya atau rantingnya ini banyak, kaburat mongko gede apa asyajaratu wite. Wa idza wujida lan ing dalem nalikane den temu apa samruha woi syajarah, hasala mongko hasil apa maksudul mustambati, perkara kang den sejo wong kang amprih nandur. Wahadi utawi iki surah iku suratuha, gambarane syajarah. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, itulah gambaran ketika kita ini sholat. Jadi beberapa syaratnya sholat itu seperti hanya oyot atau istilahnya akad, dengan rukun-rukunnya itu adalah istilahnya kayunya atau tangkainya. Nah, sedangkan sholat sunnah abad itu adalah tangkai besarnya. Kalau sholat sunnah hayat itu adalah tangkai atau rantingnya yang kecil. Nah, sedangkan buahnya itu adalah ikhlas. Nah, ini kita usahakan, kita usahakan sholat yang kita lakukan ini kita ikhlas di dalam olehnya melakukannya. Enggak hanya sholat saja, ibadah-ibadah yang kita lakukan diusahakan untuk ikhlas. Ciri-cirinya bagaimana? Ciri-cirinya ikhlas itu ketika kita ini melakukan ibadah, kita istilahnya menutup-nutupi. Seperti halnya olehnya kita ini menutup-nutupi kejelekan yang kita lakukan. Itu tanda-tandanya ikhlas. Kok masih banyak orang yang bangga dengan ibadah yang ia lakukan terus dipamer-pamerin ning gone wong akeh. Itu istilahnya ibadahnya ibadah sing muspro. Tapi gak masalah. Daripada sing gak berusaha. Soalnya wong jenenge latihan ku ya kudu terus-menerus latihan. Insya Allah nanti kita akan ikhlas sendiri. Ikhlas itu nggak bisa secara langsung mendadak langsung ikhlas, nggak bisa. Butuh istilahnya butuh latihan untuk ikhlas. Jangan kita istilahnya apa ya? Wes aku wedi riya, akhirnya saya nggak mau melakukan ibadah semacam itu karena saya takut akan riya. Itu sebenarnya itu omongannya orang-orang yang putus asa, ngoten niku. Omong-omongan orang yang putus. Dia daripada riya nanti nggak diterima. Wis saiki sing bagian nrimo apa sampean? Apa sampean panitia sing nrimo ngibadah. Pokoknya kita berusaha semaksimal mungkin agar kita ini bisa ikhlas. Sambil berjalan insya Allah selama-lama juga ikhlas sendiri. Seperti hanya istilahnya apa ya? Kita sedekah itu loh nggih. Kita sedekah kalau sudah terbiasa insya Allah ya ikhlas-ikhlas sendiri. Aja terus saya wedi gak sedekah, wedi gak ikhlas. Ya ngoten niku lho nggih. Wedi gak ikhlas. Lah semacam itu namanya orang-orang yang putus asa. Terus akhirnya gak gelem sedekah dan lain sebagainya.
Krono takut akan riak itu tadi, atau pamer dan lain sebagainya. Karena katanya riak itu bisa melebur segala pahala-pahala dari ibadah yang kita lakukan. Ya memang benar. Tetapi lek dhewe gak nglakoni ibadah terus kita gak berusaha untuk ikhlas, wis padha ae karo istilahé wong sing putus asa. Kurung perang wis kesusu nyerah dhisik. Lah ngoten niku mboten sportif. Wis kita lakukanlah nggih. Ibadah itu kita lakukan setiap hari, kita usahakan untuk istiqomah. Nanti lambat laun akan ikhlas sendiri. Dah itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya meskipun sedikit. Ketika ada kesalahan saya minta maaf, mungkin itu karena memang kelemahan saya, kebodohan saya sebagai manusia, dan ketika itu benar mungkin itu dari Allah Subhanahu wa taala. Cukup sekian dari kami. Apabila ada kesalahan kekhilafan, saya minta maaf yang besar-besarnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.